Qu'est-ce qu'il a, ton frère? Il m'en veut de quelque chose? Non, je crois pas, je sais pas. Bah si, il y a un problème. Ouais, c'est mon frère, hein. C'est Jean, il est comme ça, hein. Il n'a pas appris à cracher quand on fait les dégustations. Il se comporte comme un gamin, c'est pas possible, ça. Ah, moi non plus, je crache pas. Voilà, on crache pas dans la famille. C'est notre grand-père qui nous a appris ça. Il nous disait que c'était les couilles molles qui crachaient. Alors, on aime boire, nous. Il y a quelque chose que tu veux me dire, là? Non, mais... Non. Enfin, si. Même, Ouais. Même carrément, ouais. Là, ça... Parce que ça va pas, Anselme. Vous voyez très bien votre manière tout le temps avec moi d'être... Si, vous savez. En fait, c'est quoi cette histoire de cracher, là? Hein, c'est quoi, ça? Si on n'a pas envie de cracher? C'est tout. Non. Vous voulez que je vous dise vraiment ce que je pense? Oui, bien sûr. Eh ben, c'est comme le spa, là. Le spa. Je veux dire, si on n'a pas envie, si j'ai pas envie si même Jean, c'est pareil. Jean, c'est pareil. S'il a pas envie, il fait comme il veut. On n'est pas là pour... Parce que vous, c'est toujours pareil avec vous. Il faut que vous arrêtiez de croire, c'est ça. Il faut que vous arrêtiez de croire que tout ce que vous pensez, monsieur, que tout ce que vous pensez, tout ce que vous voulez nous... Que tout le monde, d'un coup, va vous... Ça peut pas marcher comme ça. C'est comme le Tarazu, putain. J'aime pas le Tarazu. Enfin, voilà, on n'a pas les mêmes goûts dans la vie. Et ça faisait un bon moment que je voulais vous le dire. Ça va? Ouais, ça va, ouais. J'ai parlé avec ton père, là. Et? Bah, on s'est parlé, quoi. Là, je crois qu'il a compris, là. Ok. Tu lui as dit qu'on voulait déménager? Ouais, Non, j'ai pas dit... Mais... Tu sais quoi, je crois qu'il a compris quand même. Ok. Bah cool. Ouais, cool.